Halo teman, apa kabarnya? Pasti sekarang kalian lagi mencari-cari aplikasi penambah bass di HP kalian ya. Tenang, saya akan kasih tahu aplikasinya. Tapi dukung dulu channel ini dengan cara like, comment, share, dan subscribe agar channel ini semakin berkembang. Terima kasih. Sekarang langsung saja ke aplikasinya. Langkah yang pertama, kita masuk atau kita buka Play Store. Di kolom pencarian kita ketikkan bass equalizer, lalu kita cari. Nah, di sini ada banyak ya aplikasi penambah bass. Saya rekomendasikan yang dari 1, 2, 3, 4, 5, 6, yang keenam dari atas ya, namanya equalizer dan peningkat bass. Yang ini nih, kita klik. Silahkan teman-teman di sini install dulu aplikasinya. Dikarenakan saya sudah menginstalnya, sekarang saya langsung saja buka. Nah, tampilan awal dari bass equalizer ini kayak gini. Sekarang untuk mengaktifkannya ada beberapa fitur di sini ya. Nah, silakan teman-teman atur sendiri-sendiri. Di sini kita klik nih tombol off ini, di kita on kan. Nah, di sini bisa diatur-atur teman ya. Terserah teman-teman mau seperti apa. Terus di sini juga bisa ketik custom di sini nih. Nah, di sini banyak juga di sini pilihannya ya, mau tinggal klik saja, silakan teman-teman. Terus tombol yang ini juga nih, yang tengah-tengah kita klik. Nah, di sini bass bossnya kita on kan, lalu kita bisa atur. Tinggal geser saja yang ininya ya, terserah teman-teman. Lalu virtualizernya juga kita on kan, diatur juga ya, tinggal geser-geser. Silahkan atur-atur sendiri selera teman-teman. Lalu untuk meningkatkan suara, kita klik di sini nih tombol yang ini. Nah, di sini bisa memperkeras suara ya. Misalkan kurang keras suaranya, tinggal geser saja ke sini. Silahkan teman-teman atur sendiri. Kita kembali ke sini, lalu kita klik titik 3 di pojok kiri di sini nih, kita klik. Kita aktifkan equalizer 10 bandnya ya. Di sini kan masih off, kita aktifkan. Nah, di sini bisa atur ya 10 equalizer. Silakan teman-teman atur-atur saja tergantung selera teman-teman. Kita klik custom di sini, bisa juga kayak tadi ya, mau seperti suaranya treble, bass, pop, jazz, dance, klasik ya, silahkan teman-teman atur-atur sendiri saja. Begitulah teman ya, cara menambah suara bass di HP Android pakai aplikasi ini. Sangat bagus sekali. Silahkan rasakan sama teman-teman. Tapi harus pakai headset ya. Sekian dulu teman ya, semoga bermanfaat. Terima kasih.